Сывлӑх сунатӑп пурне те. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян обществӑлла апатлану тытӑмӗ Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форума еплерех хатӗрленине тӗрӗслерӗ. Ҫитменлӗхсем те пур-ха. Паралимп вӑййисен чемпионӗсене ҫӗнтерекен «Феникс» спортпа физкультура клубӗ 25 ҫул тултарать. Вӑл чылай ҫынна пурнӑҫра шанчӑк тупма пулӑшнӑ. Чӑваш халӑхӗн пултаруллӑ ывӑлӗ, СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев паян 75 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Хӑть те мӗнле лайӑх аталаннӑ ҫӗршывӑн экономика шайне машиностроени аталанӑвӗпе хаклама май пур. Ӑна промышленноҫӑн юн тымарӗпе танлаштарма пулать. Ҫак канмалли кунсенче Раҫҫейӗн машиностроительсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енре паян савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура ҫак тытӑмра тӑрӑшакансене саламларӗҫ. Республикӑри промышленноҫ индексӗ кӑҫалхи сакӑр уйӑхра 5% ытла ӳснӗ. Машина, транспорт, металлран тума минерал хатӗрӗсем туса илесси нумайланнӑ. Ҫавӑн пекех йывӑҫран хатӗрленӗ таварсен шучӗ ӳснӗ. Электрохатӗрсене тӑвассин полиграфипе издательство ӗҫ-хӗлӗн тухӑҫлӑхӗ те лайӑхланнӑ. Республикӑри промышленноҫ предприятийӗсем инвестици проекчӗсене хутшӑнаҫҫӗ. Унта ҫӗнӗ производствӑсене хута яраҫҫӗ. Экро, Бреслер, Эколинкер, Промтрактор, Промлит предприятисенче ҫӗнӗ корпуссене уҫма хатӗрленеҫҫӗ. РЖД, Россети, Русгидро компанисемпе ӗҫлӗ ҫыхӑнусем лайӑхланаҫҫӗ. Республикӑри промышленноҫ ӗҫченӗсем пӗтӗмӗшле 17 миллиард тенкӗлӗх продукци туса кӑларнӑ. Паян ҫак тытӑмри улшӑнусем аталану ҫул-йӗрӗ пирки республикӑри экономика министрӗ Владимир Аврелькин тухса калаҫрӗ. Чӑваш Республикин промышленноҫӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Атӑл юханшывӗн шайне 68 метра хӑпартмашкӑн унчченхи пекех 130 миллиард тенкӗ укҫа кирлӗ. Ун пирки паян Русгидро директорӗ Расим Хазиахметов чӑваш журналистсене пӗлтерчӗ. Ҫак ыйтӑва гидроэнергетиксем республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулнӑ вӑхӑтра та сӳтсе яврӗҫ. Русгидро елчӗсем Чӑваш Енпе йӗркеленнӗ ҫыхӑнусем ҫирӗпленсе пынипе кӑмӑллӑ. Пирӗн предприятисем ЭКРА тата ЭЛАРА энергетиксене хальхи йышши оборудованипе тивӗҫтереҫҫӗ. Михаил Игнатьев Анӑҫри ҫӗршывсем Раҫҫее хирӗҫле санкцисем йышӑнни пирӗн предприятисене вӑр-вартарах ӗҫлемешкӗн пулӑшни пирки каларӗ. Чӑвашра кӑларнӑ микропроцессорсем, автоматика, реле хӳтӗлевӗ ют ҫӗрте кӑларнисенчен пӗрре те кая мар. ЭКРА кӑна кӑҫал производство лаптӑкне 10,000 тӑваткал метр ытла пысӑклатнӑ. Ачасен интересӗсене тӗпе хурса пурнӑҫламалли наци стратегийӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Енре сахал мар ӗҫ пурнӑҫлаҫҫӗ. Укҫа-тенкӗ енчен ҫӑмӑлах мар пулсан та ачасен пултарулӑхне аталантаракан шкулсенче ӑсталӑха туптамашкӑн тӳлевсӗр майсем пур. Ҫакӑн пирки паян правительствӑри канашлура калаҫрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи ку енӗпе тимлекен координаци канашӗн черетлӗ ларӑвӗнче ачасене пур енӗн аталанма тивӗҫлӗ условисем туса парасси чи пӗрремӗш вырӑнта тӑнине тепӗр хут палӑртрӗҫ. Чӑвашра паян хушма пӗлӳ паракан 128 учреждени ӗҫлет. Унта 90 пин ытла ача ҫӳрет. 300 ытла пултарулӑх пӗрлешӗвне явӑҫнӑ вӗсем. Шупашкарта ҫавнашкал учрежденисем уйрӑмах тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Хыснари укҫапа музыка шкулӗсен пурлӑх никӗсне ҫӗнетнӗ, нумай ҫӗнӗ инструмент туянса панӑ. Унсӑр пуҫне паян хушма пӗлӳ паракан мӗнпур шкулсем тӳлевсӗр ӗҫлени питӗ паха-ҫке-ха. Канашлура ҫавӑн пекех малашне тумалли ӗҫ-хӗле тӗплӗн сӳтсе яврӗҫ. Пӗлӳ парас темӑна мала тӑснӑ май Раҫҫейри чи лайӑх пилӗкҫӗр шкул йышне Чӑваш Ен ултӑ вӗрентӳ учрежденийӗ кӗнӗ. Вӗсенче вӗренекенсем патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменсенче тата предмет олимпиадисенче пысӑк ӳсӗмсемпе палӑрнӑ. Республикӑн вӗрентӳ министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал ҫӗршыври чи лайӑххисен шутне Шупашкарти виҫҫӗмӗшпе тӑваттӑмӗш лицейсем, пӗрремӗш, тӑваттӑмӗш тата пиллӗкмӗш гимназисем кӗнӗ. Унсӑр пуҫне ҫак йышра Ҫӗнӗ Шупашкарти улттӑмӗш гимнази те пур. Чи лайӑххисене суйласа илнӗ чух урӑхларах критерисемпе кӑҫал усӑ курнӑ. Малтан вӗренӳре ӗлкӗрсе пынине кӑна шута илнӗ пулсан, халӗ вара уйрӑмӑн ял шкулӗсене, математика, биологи, физика тата хими профилӗ шкулсене тӗпченӗ. Шупашкарти виҫҫӗмӗш лицей унсӑр пуҫне тата вӗренекенсен таланчӗсене аталантарма тивӗҫлӗ майсем туса панӑшӑн Раҫҫейри 200 шкул шутӗнче 22-мӗш вырӑн йышӑннӑ. Ҫак списока ҫавӑн пекех Шупашкарти пиллӗкмӗш тата Ҫӗнӗ Шупашкарти улттӑмӗш гимназисем те кӗнӗ. Асӑннӑ рейтинг ҫӗнтерӳҫисене предмет олимпиадисен пӗтӗмлетӗвӗсене кура палӑртнӑ. Ялти шкулсем те палӑрнӑ. Раҫҫейӗн чи лайӑх 200 шкулӗн списокне кӗме тивӗҫнисен йышӗнче Элӗкри Яковлев ячӗллӗ, Йӗпреҫри пӗрремӗш, Патӑрьелӗнчи пӗрремӗш, Вӑрмарти Егоров ячӗллӗ тата Вӑрнарти иккӗмӗш шкулсем. Чыс та мухтав вӗсене. Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форума хутшӑнакансене республикӑна килекен 4 000 ытла хӑнана Чӑваш Ен кӗтсе илме хатӗр. Паян вӗсене апатлантаракан кафесемпе ресторансене, лавккасене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑй тухса тӗрӗслерӗ. Вӑл асӑрханӑ кашни вак-тӗвеке ҫитменлӗхе шута илме хушрӗ. Крахмалланӑ шурӑ тум, тин ҫеҫ пиҫсе тухнӑ пӑсланса тӑракан апат, спорт форумӗ иртесси пирки хыпарлакан баннерсем, роликсем. Чӑваш Енри пысӑк спорт уявӗ ҫывхарни тутлӑ шӑршӑранах сисӗнет. Тӗрлӗ халӑх апачӗ пур кунта. Апат-ҫимӗҫ ытларах хатӗрлетпӗр веҫ, этот, разрабатывать тӑватпӑр ҫӗнӗ продукцисем, ҫӗнӗ этот, салатсем. Второй яшкасем. Яшка пур, какай шӳрпи ятлӑ, хуплу пур. Тата жаркое пирӗн хамӑр домашний пулать. Анчах та сӗтел ҫинче шӑл тасатмалли шӑрпӑк, алӑ шӑлмалли хутсем, туалетра куҫ пулманнишӗн сӑмах тиврӗ. Ҫапах та Чӑваш Енри хуҫалӑхсенче туса илнӗ аш-какай, сӗт-ҫу, ҫӑмартаран хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫ питӗ техӗмлӗ курӑнать. Хакӗпе те вӗсем тивӗҫтерӳллӗ. Ҫак хӑна ҫуртӗнче юпа уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗ тӗлне маларах пӳлӗмсем йышӑнма пуҫланӑ. Унта пурӗ 200 ытла ҫын вырнаҫма пултарать. Спорт форумӗ тӗлне хатӗрленӗ ятарлӑ тума та кунтах туянма пулать. Ку кану керменӗнче вара 1700 ытла хӑнана йышӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Шупашкарти техникумсемпе колледжсенче вӗренекенсем паян республика Пуҫлӑхӗ умӗнче экзамен тытрӗҫ. Кӗтмен ҫӗртен пулнӑран яш-кӗрӗм ҫухалса та кайрӗ. Михаил Игнатьев вӗсене сӗтел хушшине лартса чаплӑ хӑнасене еплерех кӗтсе илме, апатлантарма пултарнине тӗрӗслерӗ. Ҫамрӑксене хӑйлӑрах пулма сӗнчӗ. Эпир питӗ кӗтетпӗр ҫак куна, хатӗрленетпӗр кашни кун, тӑрӑшатпӑр. Пирӗн веҫ пуласса шанатпӑр. Пире лайӑх вӗрентеҫ, питӗ веҫ ӑнлантараҫ. Волонтерӑн пӗлмелли ӗнтӗ пӗр-пӗрне пулӑшмалла, тӑрӑшмалла, ӑнланмалла тенӗ пек. Хатӗрленме пуҫланӑ эпир уже сентябрь варринчен. Чӑваш таварне туян пуҫарӑва хутшӑннӑ лавккасен сентрисене тӗрӗсленӗ май кашни район мӗнпе пуян пулни курӑнчӗ. Ӑҫта эпӗ паян пултӑм, плитасем катӑлса кайнӑ. Кирлӗ, кирлӗ мар ҫӗрте паянхи куна ҫум курӑк ҫитӗнет. Унта чечек пулмалла, чечек вырӑнче ҫум курӑк ҫитӗнет. Вӑл япаласем пулмалла мар. Мӗншӗн тесессӗн ҫанталӑк условийӗсем питӗ лайӑх. Ҫав япаласем пирки эпӗ каларӑм Шупашкар хули начальниксене, министрсене. Тӑтӑшах эпир ун пирки калаҫатпӑр. Пирӗн хамӑр пурнӑҫра ҫав япаласене лайӑхнелле улӑштарса пымалла. Чӑваш Ен спорт форумне ҫӳллӗ шайра ирттерме тӗллев лартнӑ. Ҫавна кура ҫак ҫитменлӗхсене ҫитес вӑхӑтра татса памаллах. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Шупашкарти спорт форумӗ пуҫланиччен вӑхӑт нумаях та юлмарӗ. Ӗҫӗ вара пурин валли те ҫителӗклӗ, ҫав шутра волонтерсем валли те. Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренекен 90 студент суйлав али витӗр тухса форум ирттерме пулӑшакансен йышне тӑнӑ. Форум ӗҫ-хӗлне ҫутатма, тӗрлӗ ҫӗртен килекен журналистсене пулӑшма вара ятарласа университетӑн журналистика уйрӑмӗнчен 10 ҫынна явӑҫтараҫҫӗ. Вӗсемпе Мускав специалисчӗсем юпа уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ятарлӑ вӗрентӳ ирттерӗҫ. Халӗ вара Шупашкарти ҫамрӑксен пуҫарӑвӗсен центрӗнче тӗрлӗ тренингсенче студентсене ушкӑнра еплерех ӗҫлемеллине вӗрентеҫҫӗ. Эпӗ волонтер тахҫанах пулас тесе шутланӑччӗ. Пирӗн университетра волонтерсем нумай, эпӗ вӗсемпе тахҫанах паллашнӑ пулнӑ. Халӗ хам та волонтер пулас тесе шутларӑм. Халӗ эпӗ руководитель пулса ӗҫлетӗп спортивный волонтерство енӗпе. Ҫавӑн пек пысӑк форумра пӗрремӗш раз хутшӑнатӑп. Питӗ интереслӗ пулать тесе шутлатӑп, питӗ кӗтетӗп. Вӗренӳ пынӑ май волонтерсем хулан графика карттипе ӗҫлеме хӑнӑхаҫҫӗ, форумра хӑйсене мӗнле тытмаллине, йывӑрлӑхсем сиксе тухсан ӑна мӗнлерех ҫӗнтермеллине вӗренеҫҫӗ. Эпӗ ҫак форумра интереслӗ ҫынсемпе паллашасшӑн, ҫӗнӗ ҫынсене курасшӑн, ҫӗнӗ туссене тупасшӑн. Питӗ кӗтетӗп ҫак форума, мӗншӗн тесен нумай хатӗрленетпӗр, тахҫанах хатӗрленетпӗр, хӑвӑртрах пултӑр тесе шутлатпӑр. Пирӗн хулара ҫавӑн пек пысӑк форум пулать тенипе питӗ мухтанатӑп. Пирӗншӗн вӑл пысӑк чыс, пирӗн университет валли те питӗ интереслӗ опыт. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Евгений Анисимов. Сусӑр ҫынсем паян Шупашкарти «Феникс» физкультурӑпа спорт клубне пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсем юратнӑ клуб 25 ҫул тултарнине паллӑ турӗҫ. Ҫак тапхӑрта. Феникс клубран паллӑ спортсменсем те вӗренсе тухнӑ. Вӗсен хушшинче Паралимп вӑййисен чемпионки Елена Иванова та пур. «Феникс» спортклубра ӑсталӑха туптакансем уява тивӗҫлӗн ирттерме хатӗрленнӗ. Ҫак ҫынсем ку е вӑл чире пула ӗретлӗ хускалма пултараймаҫҫӗ пулин те вӗсем темӗн те тума хатӗр. Юрӑ-кӗвӗ илтмесӗр урай тӑрӑх сасӑ чӗтренӗвне туйса ташлама пултараяҫҫӗ, ура ҫине тӑмасӑр юрлаҫҫӗ. Ҫак ятпа эпир ӗнтӗ паян фестиваль туса ирттерес терӗмӗр. Пирӗн пата хӑнасем килчӗҫ. Шумерлӗ хулинчен, Ядерный хулинчен, Канаш хулинчен, Муркаш районӗнчен, Ҫӗн Шупашкар хулинчен тата пирӗн хамӑр клуб членӗсем. Савӑнӑҫлӑ уява килнӗ спортсменсем пилӗк тӗслӗ спорт вӑййисенче тупӑшрӗҫ. Сӗтел ҫинчи теннис, бадминтон, армспорт, шашка тата коляскӑсем ҫинче хӑвӑрт чупмалла вылярӗҫ. Анчах пулас паралимпиецсем ҫак вӑйӑсемсӗр пуҫне пауэрлифтинг тата ҫӑмӑл атлетикӑра ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Спорт клубӗн ертӳҫисем пур инвалида та физкультурӑпа туслӑ пулма сӗнеҫҫӗ, час-часах спортӑн ҫӗнӗ енӗсене уҫса параҫҫӗ. Ачасемшӗн ырӑ ӗҫ туни вӑл пирӗн малашлӑх, республикӑн малашлӑхӗ, Россия ҫӗршывӗн малашлӑхӗ. Пирӗн ҫак инвалид енӗпе ӗҫлекен спортшколсенче ҫак «Феникс» клубра вӑл ӗҫе туса пыраҫҫӗ. Кунта ҫамрӑксем пухӑнса хӑйсем хушшинче инвалидсем малалла мӗнле пурӑнмалли ҫинчен калаҫаҫҫӗ. Вӗсем спортпа туслашса малалла пурнӑҫра та кирлӗ ҫынсем пулаҫҫӗ, ҫӗршывшӑн кирлӗ ҫынсем пулаҫҫӗ. Ырӑ ӗҫсем тунӑ пирки вара вӑл халӑха кирлӗ. Пирӗн пулӑшмалла инвалидсене. Вӗсем йӗркеллӗ, чипер, ӑслӑ и малашлӑх пур ҫынсем. Паянхи куна «Фениксра» 40 ытла спортсмен тренерсемпе пӗрле хӑйсен ӑсталӑхне туптать. Шӑп та лӑп ҫак ҫынсем Чӑваш Енри, республика тулашӗнчи тата тӗнче шайӗнчи спорт ӑмӑртӑвӗсенче тивӗҫлӗ вырӑнсене йышӑнса килеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра «Феникс» спортклубӑн пӗр тӗллев – таврари сусӑр ҫынсене спорта тата физкультурӑна явӑҫтарса вӗсене ҫӗнӗ пурнӑҫ ҫулне уҫма пулӑшасси. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Екатерина Абрамова, Евгений Анисимов. Анапа хулинчи «Витязь» спорт комплексӗнче Пӗтӗм Раҫҫейри ҫамрӑксен кӗрешӳ искусствин ҫиччӗмӗш вӑййисем иртрӗҫ. Ӑмӑртусем Раҫҫей спорт министерстви тата Раҫҫей спорт олимп комитечӗ пулӑшнипе йӗркеленӗ. Кӗрешӗве ҫӗршыври 4000 ытла спортсмен тухнӑ. Вӗсем 18 тӗслӗ спорт ӑмӑртӑвӗнче пӗр-пӗринпе вӑй виҫрӗҫ. Кӑҫал Пӗтӗм Раҫҫейри кӗрешӳ вӑййисене ҫӗнӗлӗх кӗртнӗ. Хальхинче вӗсене аслисемсӗр пуҫне шкулсенче пӗлӳ илекен вӗренекенсем те хутшӑнма пултарчӗҫ. Вуннӑран пуҫласа 17 ҫулхи каччӑсемпе хӗрсем пӗтӗм стильлӗ каратэ енӗпе вӑй виҫрӗҫ. Унта пӗр харӑс ВКФ, кёкусинкай стилӗпе ҫапӑҫакансем тата Тухӑҫри мӑшӑр кӗрешӳҫӗсем вӑй виҫрӗҫ. Раҫҫей Федерацине пӗтӗмӗшлӗн илсессӗн 80 регионта Тӗрлӗ тӗслӗ кӗрешӳ искусствисем пӗрлештерекен федерацисем йӗркеленнӗ. Вӗсенчен чи ӑстисем кӑҫал Анапӑна хӑйсен вӑйӗсене кӑтартма килнӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри ҫамрӑксен кӗрешӳ искусствин ҫиччӗмӗш вӑййисенче Чӑваш Ен чысне Виталий Ефремов тренер ертсе пыракан Фудокан каратэ мелӗпе кӗрешекен пӗрлешӳллӗ ушкӑн хӳтӗлерӗ. Чӑваш спортсменӗсем икӗ ылтӑн тата икӗ кӗмӗл медальсене тивӗҫрӗҫ. Вӗсен хушшинче 40-мӗш шкулти саккӑрмӗш класра пӗлӳ илекен Данила Германов, 46-мӗш шкулти тӑваттӑмӗш класра вӗренекен Захар Тимофеев тата 62-мӗш шкулти пиллӗкмӗш класри Анастасия Викторова. Вӗсемшӗн пӗтӗм республика хӗпӗртет. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова. Паян чӑваш культурипе искусствишӗн паллӑ кун. Шӑп 75 ҫул каялла авӑн уйӑхӗн 22-мӗшӗнче СССР халӑх артисчӗ, Раҫҫей Федерацийӗн тата Константин Иванов ячӗллӗ патшалӑх премийӗсен лауреачӗ, Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн ӳнер ертӳҫи Валерий Николаевич Яковлев ҫуралнӑ. Валерий Николаевич Шӑмӑршӑ районӗнчи Виҫпӳрт ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Мускаври Луначарский ячӗллӗ патшалӑх театр искусствин институтӗнче икӗ факультетра пӗлӳ илнӗ. 1961 ҫулта актер профессине вӗренсе тухнӑ тата ултӑ ҫултан режиссер тивӗҫӗсене пурнӑҫлама ирӗк паракан диплом алла илнӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн Валерий Николаевич тӳрех Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче режиссер-постановщикра ӗҫлеме тытӑннӑ. Пурнӑҫ тӑршшӗпе ҫак асамлӑ сцена ҫинче мӗн чуль спектакль лартман-ши СССР халӑх артисчӗ. Паян 75 ҫул тултарчӗ пулин те вӑл 17 каччӑ пек театр ӗҫне ҫӗнӗлӗх ҫине ҫӗнӗлӗх кӗртет, спектакль ҫине спектакль лартать. Ҫамрӑк ӑрӑва тивӗҫлӗ пӗлӳ парса аталантарать. Чӑваш халӑхӗн сумлӑ режиссерӗн пурнӑҫӗ пирки тӗплӗнрех ҫак шӑматкун пирӗн эфирта «Сто лет столицы» передачӑра пӑхса илме пултаратӑр. Чӑваш Ен наци телерадиокомпани Валерий Яковлева ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлать, вӑрӑм кун-ҫул сунать. Ҫак кӑмӑллӑ хыпарпа эпир пани кӑларма вӗҫлетпӗр. Эфирта тепре пуличчен чипер юлӑр.